Modlitwa samotności. Czyta Bogdan Dmowski. Zlituj się nade mną, Panie, bo ciąży mi samotność. Na nic nie czekam. Oto jestem w tym domu, w którym wszystko milczy. A przecież nieludzkiej obecności pragnę i jeśli zanurzę się w tłum, jeszcze bardziej jestem zagubiona. Inna, podobna do mnie kobieta też sama w swoim pokoju czuje się pełna i szczęśliwa. Jeśli ci, których otacza czułością, są gdzieś w domu, nie słyszy ich, ani ich nie widzi, nie otrzymuje od nich nic w danym momencie, ale wystarcza jej świadomość, że dom jest zamieszkany. Ja także nie proszę o nic, Panie, co można by zobaczyć albo usłyszeć. Cuda, jakie zsyłasz, nie dla zmysłów są przeznaczone. Ale daj mi tylko poznać prawdę o moim mieszkaniu, a będę uzdrowiona. Jeśli podróżnik na pustyni jest z domu zamieszkanego, cieszy się, choć wie, że dom ten znajduje się daleko, hen na krańcu świata. Żadna odległość nie przeszkodzi, aby w nim znajdował swój pokarm, a jeśli umrze, umrze w miłości. Nie proszę więc nawet, Panie, aby mój dom był blisko. Przechodzień w tłumie, kiedy uderzy go widok jakiejś twarzy, jest jak przemieniony, nawet jeśli ta twarz nie jest mu przeznaczona. Albo żołnierz zakochany w królowej staje się żołnierzem królowej. Nie proszę więc nawet, Panie, aby mój dom był mi obiecany. Na morzach szerokich bywają ludzie, których trawi miłość do nieistniejącej wyspy. Na pokładzie statku śpiewają o niej pieśni i są szczęśliwi. Nie wyspa daje im pełnię szczęścia, ale pieśń o niej. Nie proszę więc nawet, Panie, aby mój dom istniał gdzieś na świecie. Samotność, Panie, jest tylko owocem duszy, gdyż dusza zamieszkuje naprawdę tylko jedną krainę sensu rzeczy, ale także świątynię, która jest sensem kamieni. Ma skrzydła, ale latać może tylko po tej przestrzeni. Nie przedmioty ją cieszą, ale samo oblicze, które daje się odczytać poprzez nie i które je łączy. Spraw po prostu, żebym nauczyła się czytać. Wtedy, Panie, skończy się moja samotność.